Woi, selamat siang bro. Selamat siang. Lagi ngapain nih bro? Lagi santai aja nih bro. Oh, lagi nanti aja. Boleh minta bantuan gak nih? Bantuan apa nih bro? Bantuin ini, angkat kontainer Bukit Lap. Aduh, boleh minta nggak? maaf nih bro. Badan saya lagi sakit semua ini. Lagi nggak enak badan juga nih. Lagi gak enak badan kau? Iya bro. Ini bro, aku punya ini solusi. Mau nggak? Oh enggak. Apa itu? Ah, ini susu serdadu. Dijamin langsung fit kau. Bagus sekali. Iya, nanti kecobain. Dede, nyaman na susu serdadu ya. Jadi enak pinggangku. Susu serdadu Pak Kintaki.